agus Kevin am Norlanda, muid le hanneir gurach my heart ag an cála seo agus dúirt mé seo é. Tá má gal bhéon seo í an trí seachne. Bhí me sig smíniúir nealsa gom sa scoil coníthe le hála galant a sportas a hanadon. Ach caiith mar rá just an cinne sfar be mé riú a ma héal. Coirí muid san teach le catharéile ó ardmhatha agus just an crack a hosaí. Céaldíach ra muid an teachamach. Bhí an bananta galanta, bhí scanna go réic í daoine, just dear más an óin agus just wahí ménithe sinne. Tá má gáil soltaman te seo. Gínar hiig mé foic. Bhí siúr dóid, caiith mar rá. Ag siúil na bhla in dhéanaar angla sin ar ceantar na cibhní ceannas fearr. Dus an síorseach a bhí a gine, ní romid a 3 bliana déag dé seach an síorse seo a bhí a gine. Agus an crack an cúlaidir, a buúlaí le daoine eile, daoine ó na scoiltatha hartáine agus just na cibhní ceannas fearr a bhí agam ó maige. Le bheith có réo cúiseach just gan chum bé oríine just acamáin an bhí mé seans feag dosala den éigen specialta nó an mé an bantaí sásta linne ar maidir in éag duine tropa dhéanaíonn sníthe ar rihréit sin an burú smó a bhí oríine so just bhí siúr dóid. Ní bhfuil ma héal mar ggéanna gan an Gaeltacht. Fiú na léitheanta caiith má an a gáil do comórlas na gundaithe láthaniúr agus a buúlaí le daoine céarna agus just a gáilrá se an bliain a bheith buúlaí leis an daoine céarna ní ró John den bhíon gilí gan, ba bhí John den crack agus an cóúidir agus gan daidir bé sé an fá go bhfuil má gabar áil na Ghaeilge sa látainniuón. Caiim me seasaí ar nes agus seansa hort do fáisí híon go an mar galtaí agus Camerán ar hui mo wacán, couple bliana hen go láthaniúr bhí mé an nervous shock. Dásan ó téidir scoil dhéanú, but just bhain sé ansaltas agus just bhí an theispers céarna aige as a bhí agam agus ag mar céal agus ma jog. Bug na baltanye majinan tauri suas ka krok she's ka glean a halini mashka banya la glesta is hogmerhin an saurulin Sauru buina no nyenigaleal Hogmerhin an saurulin O wali go wali sanar malanayation Hogmerhin an saurulin Tanyarigan yermul nahalya Snarigan korishk nigahrin Tan kwechis na henli shenyem le pleasure His hogmerhin an saurulin Sauru buina
nóin go léal Thugam hin an saoirúlinn ó bhaile go baile san mala na sin Thugam hin an saoirúlinn Thugam hin an saoirúlinn